New Free bơni abih bang met wa ayŏng ƀôn sang khăp hiam hăng tơlơi mơdah mơnit anai kơmơi mơđung glaĭ tơlơi yet lĕ bruă gơ̆ kơ hmâo tŭm tuh čô met wa ayŏng adơi plơi pla Dêga ta dŏ anih čar tač rơngiao. Lăm blan 7 hlâo adih hmâo tơlơi ur krao kiăng hăng tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang dăp ngư kiăng hmâo tơlơi đăp năng. Yua anŭn tơlơi hơdră abih bang bruă ñu iâu người Thượng biểu tình ở thủ đô Washington DC, ngày mùng 10 tháng 7 2023. Anŭn tŏ mơ̆ng anŭn truh ră anai hiư̆m ƀơi ta ƀuh met wa, ta ƀuh yơh kơ tơlơi anai lĕ jing Mi tar ƀar lŏn ala ta ƀuh. Tơbiă mơ̆ng pă kơ tơlơi rŭng, tơbiă mơ̆ng ƀơi ƀuh tơlơi ur krao ayŏng adơi ƀôn sang tơbiă mơ̆ng kơ tơlơi ayŏng adơi plơi pla ta hmâo nao tuh pơphao dua pơ anih trụ sở. Ră anai arăng tŭ sem ăt lăng lĕ tui duah hiư̆m ƀơi hơdră mă bruă ră anai. Anŭn akŏ ñu čih hàng trăm người Thượng ở tiểu bang North Carolina của Mỹ ngày mùng 10 tháng 7 tập trung ở thủ đô Washington DC, Hoa Kỳ biểu tình kêu gọi chính phủ Việt Nam chấm dứt đàn áp người dân bản địa Tây Nguyên, đặc biệt từ sau sự kiện nổ súng ở hai xã huyện Chư Kuin, tỉnh Đắk Lắk. Sáng ngày 11 tháng 6 vừa qua, cuộc biểu tình do tổ chức Đêga Tây Nguyên, Đêga Montagnard. Yua anŭn tơlơi tŭm klôm abih bang bruă hiư̆m ƀơi ta ƀuh. Hăng tơlơi hơdip ană ƀôn sang Đêga ta ƀu dưi hơdip ôh, yua tơlơi anŭn yơh ană plơi pla Đêga ta lĕ hmâo 100 čô ñu mă laih dơ̆ng hăng tơlơi phat kơđi tăp năng taih, tăp năng tŭ mơñi năm čô ră anai lĕ arăng tui ĕp ka ƀuh ôh hơdră kơ ñu ngă ră anai. Yua kơ ta ƀuh. Pơ ră anai ñu tŭ krư̆ hơnai 100 čô, pơ năm čô pă ñu lui. Anŭn anai kiăng arăng tui sem hơnai lĕ. Wơ̆t ƀing tơpul mă bruă tổ chức nhân quyền kiăng ñu trả lời kơ anŭn lĕ, ñu ƀu thâo trả lời ôh. Tơlơi djai anŭn lĕ arăng ƀuh laih, tơlơi ñu djai mơ̆ng pơdjai pơ ia, lĕ pơdjai pơ đang kơphê arăng hmâo mă laih. Ñu mơnah mơdjai. Pơ dŏ năm čô ñu mă hơdip mơ̆ ta ƀuh djai, ta ƀuh ôh, hiư̆m pă lĕ, mơnuih anŭn pă ñu lui. Anŭn arăng tui ĕp ră anai. Arăng ră ruai kơ lĕ, từ năm 1975 đến nay, người Thượng đối mặt với sự đàn áp, cướp bóc đất đai, tù đày và tra tấn. Từ năm 2001 đến 2004, 2008, người Thượng đã tụ tập ôn hòa ở năm tỉnh Tây Nguyên. Thay vì đề cập đến các khiếu nại của chúng tôi, chính quyền Việt Nam liên tiếp đàn áp và tra tấn chúng tôi, kết án chúng tôi với bản án nhiều năm tù. Như vậy, các gia đình thực sự tự do tôn giáo không có, nhưng trong đó có Đảng Cộng sản Việt Nam lợi dụng những người Tây Nguyên vì hành vi bạo loạn, chống đối chính quyền, phá hoại, chia rẽ, đoàn kết, ih ƀuh yơh. Anŭn tơlơi lý do kơ tơlơi ta rơkâo, kơ tơlơi đaŏ, hăng tơlơi geh găl, hăng tơlơi phiăn. Samơ̆ ñu lĕ ta hiư̆m pă phá rối, chia rẽ, ñu lĕ ta ƀôn sang ta. Yua anŭn yơh, ñu iâu. Nói trong thông cáo báo chí ngày mùng 8 tháng 7 2024, thông cáo nói rằng hàng trăm người Thượng đã bị cầm tù một cách bất công chỉ vì thực hiện các quyền bất đồng chính kiến, ôn hòa và thực thi quyền tự do tôn giáo. Anŭn ană ƀôn sang Đêga ta lĕ, tŭm tuh čô anŭn kơnơ̆ng ƀu hmâo sa mơta kơ rơkâo lĕ ră ruai hăng tơlơi geh găl đôč, samơ̆ kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam ñu ƀu brơi ôh. Yua kơ lĕ ñu ƀu brơi, ñu thâo kơ tơlơi phiăn. Laih dơ̆ng ñu huĭ ană ƀôn sang Đêga ta lĕ pơrŭng laih dơ̆ng hăng tơlơi ƀuh lŏn ala. Samơ̆ ƀu djơ̆ bruă ta ngă ôh, tơlơi ƀuh ơi yă wơ̆t ta pô ta thâo laih ră anai. Yua anŭn ñu lĕ anai. Ñu iâu khi thực thi quyền tự do tôn giáo, kết quả của sự đàn áp có hệ thống của Việt Nam là đang thi hành những người đấu tranh. Cho nên những người đấu tranh không được sống ở Việt Nam phải trốn sang ở Thái Lan nhiều năm qua. Anŭn tơlơi tŭm klôm ră anai kơ ană ƀôn sang Dega tŭm ƀing thâo khăp lŏn čar, tŭm thâo hluh kơ bruă lŏn ia hăng tơlơi kiăng tơlơi rơngai, tơlơi keh kăl. Ƀu dưi dêh hơdip ƀơi lŏn čar sang anŏ lŏn ala plơi pla tơ kơ pô ôh. Sau sự kiện trụ sở Ủy ban Nhân dân hai tỉnh, xã, huyện Cư Kuin và tỉnh Đắk Lắk. Anŭn tơlơi ur krao laih dơ̆ng tơlơi pơkơdơ̆ng blah hăng yua dah ih ƀuh laih hlâo adih. Ñu nao tuh ia ƀâo brŭ ƀơi anih să Ia Mơtă. Laih dơ̆ng mă lŏn sang ană plơi pla ta. Anŭn yơh arăng dŏ ép truy lùng kơ bruă kiăng kơ ñu lĕ, kơ bruă kơ tơlơi nguyên nhân lý do kơ tơlơi bùng nổ ở Tây Nguyên ngày 11 tháng 6 vừa qua. Yua hơget mơ̆ng pă kơ biă ră phŭn kha, samơ̆ ñu ƀu lĕ ôh, ñu áp đặt về người Tây Nguyên ta lĕ ñu lĕ hiư̆m pă. Khủng bố. Man rơ̆ ñu yua ih ƀuh yơh. Pui tơdah ƀu hmâo, ƀu hmâo, apui hiư̆m thâo hmâo asăp lĕ. Anŭn ană ƀu, tui wơ̆t kơ Yuan ñu pô mơ̆n, tui pơčăt ñu ñu thâo kơ ană plơi pla ta. Ñu lĕ hiền lành, ƀu hmâo bất cứ mơnuih ƀơi ta thâo čum, ƀuh miền Bắc ta čum, ƀuh miền Nam ta čum, čum abih bang. Samơ̆ yua hơget tơ mơnuih ƀôn sang Dega ƀu dưi gir ôh, ră anai ur krao, hai bàn tay trắng nao rơkâo ôn hòa đôč. Anŭn yơh. Samơ̆ ih nao rơkâo ôn hòa lĕ hàng trăm, hàng trăm, hàng nghìn người ñu nao mă kơ mơnuih Tây Nguyên ta mă mơ̆ng 2001 truh 2004, truh 2008. Ñu tơ mă kơ ană ƀôn sang yua kơ mơ̆ng pă kơ biă. Ih ƀuh. Yua anŭn ñu lĕ anai, một người thượng từ ở Đắk Lắk và bị cơ quan chức năng Việt Nam giam nhiều năm tù chỉ vì tham gia biểu tình ôn hòa năm 2002. Ih ƀuh. Kơnơ̆ng ha čô kơnơ̆ng pơdah đĭ kơnơ̆ng nao ur krao đôč, rơkâo hăng tơlơi keh kăl thŭn 2001, thŭn 2002. Hiư̆m pă, mă krư̆ sui thŭn. Tui ƀing Yuan ñu tham nhũng tham ô tơlơi ƀơ̆ng ngăn ƀơ̆ng prăk ană plơi pla hiư̆m pă, krư̆ mă 2 thŭn, tăp năng 6 blan glĕ yơh. Anŭn ñu lĕ anai, chúng tôi đến đây để bày tỏ quan ngại, quan điểm và sự phẫn nộ, đưa ra một thông điệp cho chính phủ Việt Nam vì họ đã giết người dân Đêga Tây Nguyên một cách tàn bạo và vô tổ chức. Lắm ngày 11 tháng 6 2023 vừa qua đã diễn ra ở vùng Đắk Lắk, ở hai xã Ia Tiêu và xã Ia Kơtul. Tơlơi anŭn tơlơi tŭm klôm abih bang bruă hơdră kơ tơlơi arăng anai lĕ arăng pơdah hăng tơlơi ur lĕ mơđung mơ̆ng anai pơ anăp tơ̆ng hmâo hơdră tơ̆ng mơ̆ ayŏng adơi plơi pla ta kiăng nao pơdah đĭ kơ tơlơi kơnuk kơna Yuan tơlơi ñu prai kơ ană čar kơmar Đêga ta. Yua tơ anŭn yơh lăm tơlơi mơđung hăng tơlơi yit lĕ anai, hăng ră anai lĕ ayŏng adơi plơi pla met wa khŏm dŏ tăm mơđung hră laih dơ̆ng mơthưr kơnuk kơna Mi kiăng mă bruă amăng thŭn anai brơi hiư̆m pă hăng tơlơi geh găl. Tui Y Quynh Bun Dap ră anai lĕ ñu tuh kơ gơ̆ lĕ mơnuih tổ chức mơ̆ng anai. Pơ mă mơ̆ng thŭn 2001, hmâo mơ̆ mơnuih tổ chức ñu brơi ur krao, ƀu hmâo. Yua tơbiă mơ̆ng ñu mă lŏn ala, yua anŭn mơnuih Đêga ta lĕ ƀu hmâo tơlơi hơdip ôh. Yua anŭn tơlơi anŭn ur krao, kiăng hmâo tơlơi rơngai. Anŭn Jrai New Free mơčih tơlơi yit lĕ, bơni abih bang met wa khul đuôn khul ƀôn sang khăp ing hăng tơlơi pơdah. Hmâo mơnit mông dŏ mơi mơđung grăp hrơi mông ană ƀôn sang Đêga.